Bothai lang so lengri ju chateron amekar Samson teron asopi Priyanka teron pi amethang hempen abede. Di Purong Supi Angbong Hanuman apan ke paju event Hanuman Jayanti Ketalon. Di Purong Cingdon Baptist Church Along ta Good Friday Ketalon dun. Kardom morning along pen liberta thanbang thare harmony be non birtang ton pen arjikta karbiang long along ta theri ni pai thongkebra isi arni Hanuman Jayanti talondun motora thak Hanuman ason pacheplang pen pangni si Dipurong Supi Angbong pajoyasai padopon Hanuman Mondir lapen Difu Durga Mondir atum Hanuman Arnamaphan ke pajoyasai Dipurong Supi Angkang padosi Joy Sri Ram po Hindu anim ke kroi ong dungaratum kataram pado motor pen ke dam armu jengalong Ram Sita lapen Laksman kaciparjanta thek pon long Bothai lang supen chikoi not chucha boronson teron orong amikar Samson teron asupi Priyanka teron pi arta ningkan krisir kep lapen kebang dengka charli asupi kedam tang theri ni phai inkora nar kep arni pen amethang hem along pen abedat pusi Priyanka teron pi apunu atum pen theri ni phai thongkebra esi arni pherangke atumangno than pachini dun Madu abang phubang phile labang so asupia phan theklong pulute apunu pinu atum phan kapachini jia phan ka chuning ripon pado alang litum pen kapachini pon ateng ki inut utom sarkar pu abang phu pen sikaching ki pu kahon the ke do ateng pen Priyanka apunu pinu tum utom sarkar apia pot atum phan chetong dam pen angton alam than pachini damlo lasi kepon kanghu kahon the ke do apin sup apia po tum pen kachiri dunjia phan lamchak chipidun lo pusi pherangke angno nang pachini dun ang parata komane bang pubang phijongsi theklong pulute mobile number 9401706754 lapen 9401443279 a number along kapachini jia phan chunung ripon padu inke nili tumta chiri peklo lasini tum amta thanata ejahar pipela lasi pini se ejahar pilami pusi matha amase oso se avede asi kosono kom se oso avede ne labang chi model lo lasini tumta chiri peklo labes na tum news penta je nili tum ha ni tum lakiduk det apuria phan jate na tum nang rapen ni tum au sopi phana ole pithek sonte jur map bigi pusi jene riglo au sopia men Priyanka teron pi alta ningkan krisir kep ra chitim bag dopoban Pirthe adang along Good Friday Ketalon ason tak taksi Dipu Rong Cingdon Baptist Church along ta theri ni phai thongkep arni arnamalam ka chethan lapen kardom kardi pen Ketalon dun aberta long Ni Hangkarbi Baptist Association ke parlo Dipu Rong Cingdon Baptist Church along ada por phai throk apor pen arni tili ke thomra achitim apor an chuche jun jepen arnam ardom si Good Friday paman ponlo analo por phai hini apor pen Good Friday talon arnama hemalong ingni ponlo Pastor Harun Rong Pipen Kachari pon kardom kardi kepa dopon along mondoli achunbang astin teron pensi kenangson alap doan mai along pachini ponlo Bible kapohi lapen kardom nimarli amai achunbang pi alis terang pipen akimi aron a Bible pohi ponlo LBC along Good Friday Ketalon ahut Pastor Himai Rong Parpensi arnam alam than ponlo laso amai along riso janga tumpen arnam aphan kangduk kardom alun pensi Good Friday Ketalon amai mesen pen pachun ponlo non malam so opor pandina parman bertamo ington ponik sina Please make your visit in AL Exotic showroom. It's time to replenish your garden with different kinds of exotic plants. Various kinds of exotic plants, PE pots, gift items, and more accessories for both indoor and outdoor are available here. AL Exotic Showroom near Esser Petrol Pump, Difu Karbi Anglong. Turkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flux, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products.
and grocery items. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাই দি ৱে তো কমলা তো খাইছিলি না আনাৰসৰ তো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক कांच जूस। और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का Wait lagi. Ahiring tangrak anlo. Ong dunga tuma pran kedam ta du uta haipo. Nonjong itong geham bich kimchi phansi chi tham bom lo. Nangki pray to duk lo. Nilita hemgimi kimbomlo sita lahala ben asapta nili mathate athema nili hemalon extra kipidundo athe nili hemgi kimalonge tata discount SD bar pensi kimponlo Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lagi texture a technical atum pensi Mesena Factory along Selam Pon lo. Lasi Tata Tiscon SD Bar ke kaita extra safe lo. Ganj Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason Selam Pontang lo. Lasinang tum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesri alang hiti kulat along Longpon ikji. Kang sirtang kijun alang Tharwe alang Teso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, telua kreng, citro nola, ukthor pen chenglok ong dung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dina mopi putot bertalong wang thulu botalang sohiti along radatum kedam ke wang ke sung kacetong nang laki ningduk mimi alam pinpur dam kedam tang ml kili ka hut non ke dobom asarkar atum penrat angnu vut ka chohang dam ahut lamchak ka chipitikang pulote piniar ni an ke lason langbung nang plet ke dong jokplot nang po Bon sidame lake radapan kachong thui chot lapen an parta vot kachobaya phan chot pusi pen an radatum ningje lan chot takali kat new salong kipi ponta apong lo bonta ningduk alam sarkar atum pen pini arniata kating thur amok kedeng pon avela la sojok masap so arwi ke janganta bothat lang swahiti ke lang inglum rang sonsik theklong pusi radatum pen pherang ke phan than pachini Bokajan subdivision angkang theri ni phaithong cap ani analo apor student and youth council central committee amai phu ajai kathar pen ke japon along klembang phu tum chetong dunsi eastern karbi anglong college along non kikim bom girl hostel lapen gali ngong along ITI ahem kikim kerang adim ka homri dam Alang li tumpen hini adim ta kikim kerang ke patang serak japhan than tekang lopusi pherang kya tuma phan than pachini alang li tumpen kaning je thuke bokajan subdivision angkang karbi anglong autonomous council atum kating thurna thu masap ta RDP pe la sojok kating thuranat paphidun hoplo la si non pen la hai kelang RDP ra kating thuranat sai kedeng pon japhan chuning ripado pon kali pulote sai jokje students and youth council atum pen la hai aputhak khache songa kengkam dengnang kokoputa ningje porthu Morning our news lang gala pansi kang ton pon eklo lang bom thai kat news china do me thang me kurwang thu